petit naperon rouge, Hector Hugo, 3e partie. Il ne restait plus beaucoup de beurre dans le pot. On avait presque tout vendu, mais il y avait pas mal de galettes et, mon panier à la main, le cœur léger, je chantonnais, guillerette, sans me douter de quoi que ce soit, quand soudain, que vois-je au détour d'un gros chêne? Une fraise des bois. Une magnifique fraise des bois, rouge comme une fraise des bois bien mûre. Ni une ni deux. Je pose mon panier, je me mets à 4 pattes, j'attrape délicatement la fraise, surtout ne pas l'écraser. Je tire un petit coup sec et hop, je l'avale. Un vrai délice. Je regarde alentour. Les fraises des bois isolées, ça n'existe pas. J'en vois une autre un peu plus loin. Magnifique, elle aussi. Et puis une autre, et encore une autre. Et me voilà partie à suivre ces fraises des bois qui semblaient pousser là exprès pour moi. J'avais complètement oublié mon panier. Je ne sentais pas les écorchures que j'étais en train de faire aux genoux. J'avais oublié l'heure. Je ne voyais pas le soleil en train de décliner. Et je ne me rendais pas compte que ma chasse aux fraises des bois m'entraînait de plus en plus loin dans la forêt. C'est tellement bon, les fraises des bois. J'en ai encore trouvé plusieurs. Et puis, l'idée m'est venue d'en ramasser un peu pour ma grand-mère. Mais j'ai réalisé que je ne savais plus où était mon panier. Je me suis dit, il faut que j'arrête. J'ai quand même repris une fraise qui me tentait trop, en pensant, c'est la dernière. J'ai eu un peu de mal à l'avaler, comme si j'avais la gorge serrée. Et soudain, j'ai réalisé qu'on n'entendait plus rien. D'habitude, une forêt, c'est plein de chants d'oiseaux et de feuilles qui crissent sous le poids des petits animaux. Mais les oiseaux s'étaient tus et aucune feuille ne crissait plus. J'ai frissonné un peu, tout en lorgnant sur la magnifique fraise des bois que je venais d'apercevoir à côté d'un grand buisson. J'ai hésité, mais pas longtemps. Je me suis approchée, et là, je suis tombée nez à nez avec, je devrais plutôt dire nez à truffe, car, juste en face de moi, il y avait un loup.